Magasin ng guyak. Hello everyone, jotna nam sogane tini blog khakhayo na jotno kaham tong na hinai ang bo kaham no. Ngai nai di khetani jora ngai jotno alok paijak ngai tabo mai simin bonani tongsiuta ngai jeng baksa khai to mai bori tongkha ngai baksa khai to mai bori ako ngai nai tongdi. Hello, jatana ni sari kaham. Sung tabo kheto thanglai tonglayo. Hingko hanglubo kheto ko tractor ba albai tongo. Ngai tak kheto ni jara edo ba ngai bobo albai ma naina musung jago. Ngai bono bo tabo tui ma haigeta. Bono bamui ma tu leng suka. Ekdom bono bamui ma him ga ba leng eda ba. Bono tabo gari phunuknani ang talangi tongo. Gari manai hine hanglubo tongpukjagui tongo. Hingke haifano ang da gana o thangai phunukliya. Tamoni hingke ongo samtai kwbangma hingke bono talangka hingke to ree rok samtai nanglakda ba hingke aboni bagui ulo samtai khang rok ang selo hinui hachal hoito no phunukka ta. Chini tagir khe tongthokjak mane musuk rok bai se thwngui tongo. Swngai baksa phai bati mangui tong. Ani yongo berena phaijak chini nogo phaiye thwng tongpaikha bo hingke unblock musuk no swnai jotno hambai unblock nai tongma bagui bye bye.